engine bulb with bulb set. It's bike diamond. Ito po yung Wave 125 engine bulb set with bulb cell na po mga boss. Ito, set na yan for Wave 125 and XRM 125. So meron tayong 2124 standard po yan. Meron tayong big bulb 2428, 2630 and 2731. So check natin mga boss ang engine bulb tsaka bulb seal mga boss. Ito yung bulb seal. Yan. Tapos ito yung engine bulb. 24mm tsaka 21mm. Yan, engine bulb. So lighting na po to and mas matibay kaysa sa stock. So di basta-basta maputol. So sa mga interesado, message lang po mga boss.